Үтүө киэһэннэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо. Мин сэтинньи ый сүүр балта күнүгэр буолбут улуус баһылыгын уонна улуус мунньаҕын депутаттарын быыбарын түмүгүн туһунан иһитиннэриэм. Ол курдук улуус баһылыгын дуоһунаһыгар барыта биэс киһиттэн Васильев Андрей Егорович иһин 272 киһи куолаһын биэрдэ, Иванов Юрий Егорович иһин 35, Мекинанов Валерий Петрович иһин 318, Никифоров Михаил Викторович иһин 303, Петров Эдуард Владимирович иһин 90 куолас. Оттон барыларын утарын 34 киһи куоластаабыт уонна 52 бюллетеҥҥэ недействительнэн ааҕылынна. Ол курдук хас да бэлиэ турбут уонна сорохторо ыраастар. Манна барыта испиэһэккэ 366 киһи турбутуттан быыбарга 1067 киһи кыттан Элгээйи нэһилиэгэ 78 сылай 11 уотай бырыһыан кытынна. Онтон уокуруктарынан ыллахха Элгээйи уокуругар үс ньымын Элгээйи уокуругар барыта испиэһэккэ 949 киһи киирбититтэн быыбар туохха быыбардаатылар биирдиилээн ыллахха Ефремова Ия Александровна иһин 307 киһи уонна Сидорова Маргарита Федоровна иһин 305 киһи уонна барыларын утаран биэһэн киһи уонна дьиҥэ уоҕунан 36 бюллетень ааҕылынна. Манна элбэх куолаһы ылан Сидорова Маргарита Федоровна депутатынан буолла. Онтон төрдүс нүөмэрдээх уокуруккалаата дьуолаахтааҕыга барыта испиэһэккэ 315 киһи киирбитэ. Манна биирдиилээн ыллахха Иванов Владимир Кузьмич иһин 45 киһи, Попов Николай Прокопьевич иһин 125 киһи уонна Яковлев Игорь Николаевич иһин 98 киһи куоластаата уонна 41 киһи барыларын утарда. Онтон 11 бюллетеҥҥэ дьиҥэ суоҕунан ааҕылынна. Оттон бу уокурукка нэһилиэктэринэн ылар буоллахха, Хоро нэһилиэгэр Яковлев Игорь Николаевич иһин 101 киһи куолаһын биэрдэ уонна Попов Николай Прокопьевич иһин 29 киһи, Иванов Владимир Кузьмич иһин 26 киһи, оттон Толоон нэһилиэгэр Яковлев Игорь Николаевич иһин 31 киһи, Попов Николай Прокопьевич иһин 25 киһи, Иванов Владимир Кузьмич иһин 11 киһи биэрдэ. Инньэ холбоон Яковлев Игорь Николаевич иһин 239, Попов Николай Прокопьевич иһин 179, Иванов Владимир Кузьмич иһин 182 киһи куоластаата. Инньэ гынан бу уокурукка депутатынан Яковлев Игорь Николаевич талылынна. Онтон улуус үрдүнэн ылар буоллахха, барыта 76 ыалай 61 уотай киһи бырыһыан кыттыбыт. Ол, ол таһынан Түбэй уонна Наахара нэһилиэктэрэ бары 100 бырыһыан кыттыбыттар быыбарга. Биирдиилээн ылар буоллахха, Васильев Андрей Егорович иһин 38 сыала 107 уотай бырыһыан, Иванов Юрий Егорович иһин 4 сыала 107 бырыһыан, Микумянов Валерий Петрович иһин 16 сыалай 74 суотай бырыһыан, Никифоров Михаил Викторович иһин 33 сыалай 89 бырыһыан, Петр Петров Эдуард Владимирович иһин 1 сыалай 83 суотай бырыһыан, барыларын утаран 2 сыалай 49 бырыһыан куоластаабыттар. Улуус баһылыгын дуоһунугар хайалара даҕаны биһантан үрдүк бырыһыаны ылбатаҕын иккис тур ахсынньы ый уон күнүгэр буолар буолла. Онон күндү Элгээйи нэһилиэгин быыбардааччылара ахсынньы уон күнүгэр хаалбыт икки кандидаттан кэлэн бэйэҕит сөбүлүүр кандидаккыт иһин куоластыыргытыгар ыҥырабыт.